Oito iga are oyomo, naki akorokwa? Honourable Ezekiel Machogu omwana o Bitutu. Mbuya mono, mbuya mono. Intwe etwakorete ecampaign togateba ntokonye abagusii. Tokaminyoka Nyaribari, tokaminyoka Kisii county engima. Inche Donya ntenene iga iga, Nkabwata esi omogavana Simba, ngatiga oyominto machogo, yaani nkorigireti omoe omo omosiesi ng'abere, nairanire. Moroche nonye ntenene iga iga? Nairanire nyomba. Abanyaribari mwanchire ng'irane nyomba? Inki nkoiranera nyomba? Omogavana twachorete obisi tari ere egavana. Moche mokore investigation, omogavana nomoao, nere ogokora egasi naende agokora namagoro amagega, agokora bobe, osariri. Boria abana baino bagokora ecounty. Inche mobwatekane, nabo oranyore kong'ainereria rinde, maybe machogu angorere ekerebi. Boria abana baino bagokora ecounty buna bachandegete. Chakera baria bagochoga, genda abanyagitari, baborie. Mbuya more iga aria ecounty, moigwe buna bakobatebia. Bas naende mbagokwana, mbagokora kende. Omonto agosoka korwa nyagitari ore omonyagitari aboretie ebag yaye, onyore abanto gese bakomotebia reta torigererie namariogo oibete. Oranyora rende neriogo riao kware konywa, ekiagera ngotara tore namariogo. Bakoura ebagi, omonyagitari omonyuma tomanyete abanyagitari na abalimu nabwo bare opinion shapers, gwasokigwa iga abwo, rinde nobogoretie ekeranga chibu, rinde mbwate abatogorera omong'ina eyanga, momanyete eyanga ki ngoteba, basiokie ebagi yao bakoretera obosoku. Eki nakio twachorete bosongo? Boria abana baino bagokora ecounty, mbuya more? Bakobatebia mbuya more, moegena donya okwera kw'omong'ina omomanyi omong'aini omanyete ase akore na ase akora ki? Timong'egena, inche nabatebia sokoro nasirete na baba Maria mong'ina. Ecounty morembe toiyo number one. Aya, inche tintageti korera ng'a egari yane yakwa amagena ekiagera onye neye omogabana yagotanga agoteba bang'itire, bakorire ki amo, banchorire, mbong'aka bare amasasi, inche tindi korera lakini tingokwana obobe bw'okwogerera siasi machogu. Ekiagera inche nimbwate akabunu kane, nimbwate nonya na ekemberembere ege front front, nabo nkwegerera. Lakini abanyari baria mwanche bakune omosiasi machogu. Machogu agosoma estatement, oretire chibesa, amatanga omong'ina ekero omogaka oo akure. Epresident yamoreire na omong'ina oria osireretwe na omogaka oye chibesa. Abana banywete amarwa achake kongora omosiesi. Walai tinkoirana timweri, nintaiyo kobomanyereria. Nabo nkomotebia mbeke obomaid bw'ogokora emeremo ekiagera nimanyete nkogamba are emiaka ikomi. Ase tindikoirana, tindikoirana, tindikoirana naende timbwati reverse gear. Onye ntogocha amo buna abanyari baria torokie abanyari bono ndagenda aria. Nchake kobatebia abanyari baria ng'a inche toche amo, igo ngocha amo kinde ororo, mbare nonde ime, nyuma sirudi. Nyuma sitarudi tena. Inche nachire motwe nomonto ogotogaeria ogototebia inki togokora, na oyomo ningokorera ng'aki akorokwa. Nabeke egesima amasimba, naende nkorete ande ekende gesusu. Na waziri ominto, ntome ase omopiesi bw'amache, buna ngendererete korigia chibese chianga echi chire chinke. Omotebi Donya obekire ebisima bitano, bono iga nabekire bitano. PS konya nonya ebinde bitano bibe ikomi, amache ayane goikera chisweetheart chiachire roche chiarosire, botuko omoganda agochia komogambia.